Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ƀing gơmơi mơdah tơlơi yet lĕ abih bang bruă hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ dŏ rơngot hning hăng tơlơi rŭng răng yua mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Yua anŭn mông anai mơi hmâo mă tơlơi pơhing kơ tơlơi mơdah kơ lĕ ƀing Yuan chỉ trích kơ tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hăng tơlơi mông pă hmâo kơbiă. Sơkai Võ Văn Thưởng hơdră tơ ñu hăng Nguyễn Phú Trọng kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă. Ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Ñu dŏ plư hăng mơneč mơnam hăng ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Đêga ta lĕ ñu lĕ ta khủng bố. Yua anŭn tơlơi khủng bố anai lĕ hmâo laih ƀing Yuan ñu ƀing mă bruă ƀing rơgơi ƀing kơhnâo. Tơlơi čun kơ bruă, tơlơi kơ bruă ƀôn sang ñu dŏ hơdip hăng ta ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Đêga ta mơ̆ng hlâo adih. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă mơnit kơ tơlơi ruă ruê. Ră anai met wa, brơi ih lăng sem klă ƀuh klă tơlơi anai. Ngọc Thơ, Thời báo chấm D, kính chào quý vị và các bạn, kính mời các bạn xem bản tin Mâu thuẫn sắc tộc Tây Nguyên đã âm ỉ từ lâu. Ngày 14 tháng 6, RFA tiếng Việt có bài Vụ nổ súng ở Đắk Lắk, mâu thuẫn âm ỉ từ lâu, khó có thể là sự bộc phát. RFA dẫn ý kiến của nhà nghiên cứu và phân tích chính sách công của Việt Nam, Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Quý Thọ cho rằng sự kiện ở Đắk Lắk hôm 11 tháng 6 là hết sức bất ngờ. Về mức độ nghiêm trọng, tiến sĩ Thọ cho rằng có lẽ sự kiện này chỉ sau vụ Đồng Tâm và khó có thể nói rằng đó là sự bộc phát như kiểu tức giận của một cá nhân hay một nhóm người. Hình ảnh bài trên RFA. Tiến sĩ Thọ cho biết Tây Nguyên có một số đặc thù phát triển. Đầu tiên, nổi bật lên là vấn đề di dân tự do mà đã để lại một số vấn đề khá nghiêm trọng, đặc biệt với đất đai, rừng cũng như đất trồng trọt. Ih ƀuh laih kơ tơlơi anai abih bang, met wa, mơ̆ng pă phun kha kơbiă rai. Tơbiă lĕ abih bang bruă yua tơ ñu sel đôč ngă, ƀu djơ̆ kơ ană ƀôn sang ta ôh. Yua kơ gơmơi lĕ ƀu djơ̆ kơ ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang ta lĕ ƀu thâo hil kơ mơnuih, ƀu thâo ngă mơnuih pô adih pô anai ôh. Abih bang phung djuai mơnuih mơ̆ng rơnŭk hlâo ơi yă đưm đă hlâo ta dŏ jum abih bang. Tuai Yuan, tuai Prăng, tuai Mi, ta dŏ jum abih bang. Ta hmâo hơngah kơ pô hlơi ôh. Samơ̆ yua hơget hmâo kơ tơlơi anai. Abih bang yua mơ̆ng tơlơi hơdip, lŏn ala, sang dŏ, bruă mă, tơlơi hơdip grăp hrơi mông, tơlơi phi ƀơ̆ng. Tơ ñu ƀu brơi ană ƀôn sang ta đih hŏk đĭ piar ôh. Laih tơ ñu găn hĭ abih bang bruă mơnuă, lŏn ala kyâo pơtâo, tơ ñu mă prai abih bang. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi Yuan, tơlơi čun anai. Và đất ở. Thứ hai là một số vấn đề phức tạp về tôn giáo và chính quyền kiểm soát rất chặt chẽ. Thứ ba là vấn đề phát triển kinh tế và sự chênh lệch giàu nghèo cũng khá nghiêm trọng. Ba yếu tố trên có liên quan với người dân bản địa và người bản địa luôn có những suy nghĩ khác đối với di dân ở các nơi khác đến. Tiến sĩ Thọ nhận xét Tây Nguyên là một địa bàn khá trọng yếu cả về kinh tế và an ninh trật tự, đồng thời nạn phá rừng vẫn còn là vấn đề rất lớn. Ông Thọ cũng cho rằng cần giải quyết vấn đề bình đẳng giữa người dân bản địa và những người ở nơi khác đến bằng cách quan tâm thỏa đáng hơn, thí dụ như lồng ghép với các chương trình xóa đói giảm nghèo, phúc lợi, trợ cấp, rồi những chương trình khác, thậm chí có những chính sách ưu tiên về đất ở, cơ sở hạ tầng đối với người dân bản địa. RFA dẫn ý kiến của một nhà nghiên cứu là người dân bản địa ẩn danh cho rằng vụ 11 tháng 6 là vấn đề lớn nhất trong 10 năm trở lại đây, là nguyên nhân chính bắt nguồn từ mâu thuẫn sắc tộc, mâu thuẫn trong cách quản lý nhà nước, mà cao trào nhất là mâu thuẫn trong vấn đề thu hồi đất đai của đồng bào Thượng. Nhà nghiên cứu ẩn danh nhận xét, nhà nước Việt Nam không cho tự trị và không gọi người dân tộc ở Tây Nguyên là dân tộc bản địa, mà chỉ gọi họ là dân tộc thiểu số. Hình ảnh. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi vụ nổ Đắk Lắk anŭn, ta ƀuh hiư̆m pă. Abih bang trấn áp sẽ không giải quyết tận gốc vấn đề. Anŭn ta lĕ abih bang bruă ñu pơmĭn ñu tŭ juă kah abih bang bruă ñu kiăng pơrai kơ pơđŭt abih bang tăm yơh ñu lĕ samơ̆ hiư̆m pă. Ƀu hmâo tui ngă tơlơi anŭn ôh. Tui ñu iâu ană ƀôn sang ta ră anai ih ƀuh mơ̆. Ñu iâu mơ̆ ta mơnuih người dân bản địa hmâo. Ñu iâu ta ih kơ chỉ kơ iâu dân tộc. Tui ih ƀuh laih pô trình bày anai. Trang Yuan ñu pô anai. Ñu iâu ta kơ jing người dân, dân tộc thiểu số đôč ñu ƀu iâu ôh ta người dân bản địa. Tơdah ñu iâu ta người dân bản địa lĕ hiư̆m pă. Ta thâo lĕ ñu huĭ, ta thâo lŏn ala ta pô. Laih dơ̆ng ta sơ̆ kiă kriê ta pô, yua anŭn ñu huĭ. Samơ̆ mơ̆ ta ñu lĕ ñu huĭ abih bang bruă arăng ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta arăng thâo ta người dân bản địa mă mơ̆ng rơnŭk Prăng đưm trŭn laih. Ta dŏ ƀơi anŭn sui thŭn laih. Ta mơ̆ng pă kơbiă. Trŭn lŏn tăp ngư lĕ trŭn hlâo. Ta pô yơh, trŭn hlâo met wa. Đa trŭn hlâo Yuan lĕ ñu phrâo anai đôč Yuan. Yua hơget lĕ ñu nao pơ anŭn lĕ ƀu kiăng ôh iâu ta người dân bản địa lĕ, ñu iâu ta dân tộc thiểu số. Mă dân tộc thiểu số anai ñu yap ta lĕ jing ta ƀu hmâo mơnuih phŭn akha ôh. Ta kăn hmâo lŏn lơi, ta jing hơdôm mă nao prĭ ƀiă, nao prĭ ƀiă anŭn ñu iâu ta dân tộc thiểu số. Yua anŭn ñu kiăng dập tắt kiăng tơlơi pơmĭn Đảng Cộng sản Việt Nam hăng tơlơi yơh lĕ anai lĕ abih bang ñu kơ̆m đĕč ƀơi luật quốc tế ñu pơmĭn. Samơ̆ ƀu ƀuh ôh luật quốc tế anăp anai arăng kơčăm. Kơñăm kơ mă bruă iâu ta ñu brơi ñu giải thích từng câu. Chữ một, kơ tơlơi ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơtlon dih, laih dơ̆ng tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơanăp hiư̆m ñu kiăng jing. Yua anŭn mơi brơi ih lăng dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruai anai. Bình luận của AFA, trấn áp không giải quyết được vấn đề. Nhà nghiên cứu này cho biết dân tộc Tây Nguyên là một bộ phận không thể tách rời của các sắc tộc trên lãnh thổ của một vương quốc cổ xưa. Nhưng chính quyền Việt Nam dùng những danh xưng nhỏ để phân nhỏ các nhóm cư dân, sắc tộc ra, để những người dân bản địa này không còn quan tâm đến nguồn gốc xa xưa của họ nữa. Cách quản lý của nhà nước gây ra sự khó chịu, gây bức xúc nhiều cho đồng bào, mà ngay nhiều nhà văn nổi tiếng của Việt Nam như nhà văn Nguyên Ngọc hay nhiều nhà văn khác ở Việt Nam cũng nói rằng từ khi mấy ông ở ngoài miền Bắc vào, các ông phá nát hết Tây Nguyên. Một khía cạnh khác được cho là khá nghiêm trọng, theo nhà nghiên cứu này, đó là chính quyền đưa những người ở nơi khác đến để quản lý chính bà con, xé lẻ buôn nọ buôn kia, rồi dùng những người đồng tộc để theo dõi bà con. Nhiều người cho rằng những người ở nơi khác tới xem thường họ. Nhà nghiên cứu nhận xét, vấn đề đất đai là vấn đề Yua anŭn ih ƀuh mơ̆, tơm tơlơi yơh lĕ, tơm ñu ruă ruai, ƀu hmâo soh ôh tơlơi ƀuh ƀơi yơh. Laih dơ̆ng mă mơnuih mơkŏn ñu kiă kriê lŏn čar anŭn, lŏn čar pôl anŭn ƀôn anai ƀôdah ƀôn adih. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi hơdip ƀăng ƀôn ñu thâo mơ̆, ñu ƀu thâo ôh, ñu mă bruă kiaŏ truh ñu kiăng. Yua anŭn lu mơnuih arăng ƀu čang ôh kơ tơlơi anai ană ƀôn sang ta tơpơngư ta. Lŏn ala ta ñu lĕ lŏn ala ñu, hma ta ñu lĕ hma ñu, sang ta ñu lĕ sang ñu. Abih dram gơnam, hlô mơnơ̆ng dram gơnam, bui mơnŭ ñu bui mơnŭ ñu sel đôč. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh abih bang bruă hơdră ta ñu mă bruă. Hmâo tơlơi pơtuh pơphao anai lĕ. Ñu kiăng nao pơdah ƀơi arăng ñu lĕ ta khủng bố, yua anŭn ñu ƀu găl. Anŭn hơnai ƀing tiến sĩ, ƀing rơgơi kơnâo kơnăk, ƀing Yuan ñu pô mơ̆ pơblang giải thích nghĩa câu chữ kơ tơlơi ană ƀôn sang lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lah hmâo tơlơi rŭng pơtuh pơphao anai mơ̆ biă. Chính thức ñu yơh tạo ra cơ hội anai. Jing ñu yơh brơi, ñu yơh ngă kiăng pơrŭng, kiăng pơđŭt ană ƀôn sang ta. Ñu thâo ƀuh ôh tơlơi huă lớn nhất kơ ñu, tơlơi rŭng, tơlơi tơnap kơ ñu, mơ̆ng anai tơnap. Kơ tơlơi lŏn ala anai ñu jing mơnuih arăng xóa sổ ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Việt Nam Đảng Cộng sản ƀu dưi yua truh ƀơi anŭn ôh mơ̆ng anai tơnap. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi yơh lĕ tơ̆. Bức xúc lớn nhất bây giờ, nhất là ở cách thức thu hồi lấy đất của bà con, của đồng bào. Và chuyện bức xúc ấy nếu không giải quyết cho êm đẹp thì sẽ không bao giờ quản lý được tư tưởng, cảm xúc của người ta đâu và sẽ tiếp tục xảy ra những chuyện như vậy. AFA dẫn ý kiến của tiến sĩ Nguyễn Văn Huy từ Lockness, Cộng hòa Pháp cho rằng có thể học hỏi một số kinh nghiệm giải quyết vấn đề sắc tộc ở Tây Nguyên thời Việt Nam Cộng Hòa. Theo đó, cho người Thượng ở Tây Nguyên một số quyền lợi như họ có người đại diện của họ trong quốc hội và những người lãnh đạo địa phương như là quận trưởng, tỉnh trưởng, thị xã trưởng hay xã trưởng đều là người Thượng. Theo ông Huy, người Thượng là họ không đòi hỏi gì hết. Họ chỉ đòi được quyền sinh sống trên đất đai của tổ tiên của họ và đòi được quyền thực hành tự do tôn giáo tín ngưỡng của họ. Quý vị và các bạn vừa theo dõi chương trình cập nhật tin tức của Ngọc Thơ Thời báo chấm D với bản tin Mâu thuẫn sắc tộc Tây Nguyên đã âm ỉ từ lâu. Lịch sử xung đột sắc tộc Tây Nguyên. Ngày 11 tháng 6 trên trang Facebook cá nhân. Anai ƀuh tŭm klŭm kơ tơlơi ñu pơdah tơlơi yơh lĕ ta ƀuh kơ tơlơi rơđah đŏk pơmă mĕt wa kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai lĕ lu mơneč lu hriă lu tơpul kơ tơlơi ngă. Samơ̆ ră anai lĕ ñu ƀu thâo nơm đĕč tơ̆ng tah. Chính ană plei pla ñu pô, Yuan ñu pô yơh. Ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă lĕ ană ƀôn sang ta ƀuh ôh. Yua anŭn mơnit anai mơ̆ng anai pơanăp kơ mơi grăp mơnit mông mơi mơđung tơlơi yơh lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta khŏm pơñen. Abih bang bruă mơ̆ng pă kơ biă phŭn kha tơlơi pơjing mơnuih. Mơ̆ng pă kơ biă phŭn kha ană ƀôn sang ta đuaĭ čar adih đuaĭ čar anai. Yua kơ tơlơi hơdip Yuan ñu ngă kơ ta ƀu brơi ta hơdip, ƀu brơi ta kơ hmâo lŏn ala ƀơi anŭn ôh. Bơni abih bang ayŏng adơi plei pla hăng tơlơi khăp iêng. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng hăng Jrai New Free. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi tơlơi yơh lĕ pơdah ka pơtŭm nŭm ôh, ka ƀu djăp ôh. Rơkâo ƀing ih bình luận lĕ pha mơnuih, kah pha lu mơnuih brơi thâo kơ tơlơi pơhing mơi phrâo ră ruai anai grăp hrơi mông, kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng. Mơi hơ̆k mơak ƀing ih. Tŭ lăng kơ tơlơi mơyit lĕ anai mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp yơh. Bơni ta ƀă anih ta ƀăp lơi.